Безнең республикала күргәҙмә залдары бик күп. Һәр береһе йылда яңы исемдәр, яңы таланттар аса. Ә бөгөн без һеҙҙең менән йәш рәссамдарҙың эштәре менән танышасаҡбыҙ. Яңыраҡ Мир сауда үҙәгендә Семицветик балалар художество студияһы шөғөлләнеүселәренең һүрәттәр күргәҙмәһе асылды. Күргәҙмәне асыу алдынан балалар өсөн белем көнөнә арналған матур сара үтте. Ҡыҙҙар-малайҙар шиғырҙар һөйләне, йырҙар йырланы, төрлө мастер-кластарҙа ҡатнашты, аппликациялар эшләне, дипломдар һәм шәп бүләктәр ҙә алып ҡыуанды. Ә күргәҙмәгә килгәндә инде бында 30-дан ашыу төрлө жанрҙарҙа һәм стилдәрҙә төшөрөлгән һүрәттәр тәҡдим ителгән. Һәр бер эш зауыҡлы, үҙенсәлекле, йәмле төшөрөлгән. Әйтергә кәрәк, һүрәттәр ябай буяу менән генә түгел, ә төрлө техникаларҙы ҡулланып эшләнелгән. Мәҫәлән, граттаж, графика, батик. Ә быларҙың барыһында балаларға талантлы уҡытыусылары, үҙ эшенең оҫтаһы Наталья Александровна өйрәткән. Уның ярҙамы менән балалар 5 йәштән үк ижад итә башлайҙар, һүрәт төшөрөргә өйрәнәләр. Йәш рәссамдар студияла йылдар буйына шөғөлләнә. Ә уларҙың ҡайһы берҙәре хатта уҡып бөтөп, ҙурайғас, киләсәк һөнәрен, тормош юлын мәҙәниәт, сәнғәт менән бәйләй. Сәнғәт оҫталары юҡҡа ғына биттәүге аҙымдарын бала саҡта яһамай. Һүрәттәр күргәҙмәһе тағы ла 2 ай эшләйәсәк. Күрмәй ҡалмағыҙ, килегеҙ! Ҡыҙҙар, егеттәр, яратҡан шөғөлдәрегеҙҙе ташларға тырышмағыҙ. Бәлки һеҙҙең һүрәттәрегеҙ ҙә бына ошонда эленеп торор. Сәлимә Яҡупова, Нурислам Хәйриев, Тау-тау хәбәр өсөн.